מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא זיבצן שורות פון אויבן, בערך האלבוועגס דורכן עמוד. אבער לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן דא. ס'האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה. עשאה לבהמה דופן לסוכה. א מענטש האט א סוכה מיט צוויי כשר'ע ווענט, ס'פעלט אים נאך א וואנט. איז ער מחליט, גיין שלעפן העלצער, מאכן, קנאקן, טון, לאז מיך אפ. כ'ברענג א בהמה, כ'שטעל אריין די בהמה דא, און דאס וועט זיין מיין דריטע דופן. איז די בהמה גענוג גרויס, גענוג ברייט, אלעס פיין און וואויל. לכאורה איז אלעס גוט. זאגט רבי יהודה, יא, ס'איז פיין. רבי מאיר זאגט ניין דו קענסט נישט טון אזא סארט זאך. האבן געזאגט וואס איז די סיבה דערפאר? אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת. אדער האט מען געזאגט, כ'האב מורא חייש למיתה, אדער האט מען געזאגט ניין שמא תברח די בהמה וועט אנטלויפן. דאס הייסט, ר' מאיר זאגט, ווילאנג ס'קען זיין דיין סוכה העט end up אז ס'העט נישט זיין קיין כשר'ע סוכה, בלייבסטו דא אינמיטן יום טוב אן קיין כשר'ע סוכה, טויגט עס נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט נוצן אזא סארט זאך. רבי יהודה זאגט ניין, די מינוט איז כשר, די מינוט איז אלעס פיין און וואויל, פיין נוץ עס געזונטערהייט. דאס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה. האבן געזאגט וואס איז בעצם אביסל טיפער געגאנגען ווי דאס, האבן געזאגט רבי מאיר איז אייביג דער וואס איז חייש למיתה, און פאר דעם האבן געזאגט אז דער מאן פארט אוועק למדינת הים, לפי רבי מאיר עט זי נישט קענען עסן, איך בין חייש למיתה, אז דער מאן געט דא א גט שעה אחת קודם מיתתי, לכאורה, ווי די גמרא האט שוין געברענגט, קען זי נישט עסן קיין תרומה, ווייל קען זיין אין א מינוט שטארבט ער, ביסטו א גרושה, קענסט נישט עסן קיין תרומה. דאס הייסט רבי מאיר איז אייביג חייש למיתה. רבי יהודה אויפן אנדערע זייט זאגט ניין, די מאן פארט אוועק, קענסט עסן, איך דארף נישט מורא האבן למיתה, און לכאו' די זעלבע זאך, האסט געגעבן א גט, איך דארף נישט חושד זיין, דאס הייסט ער האט נישט מורא פון די אלע זאכן, מיתה, זאגט רבי יהודה ניין, לא חייש למיתה, דאס הייסט, ר' מאיר חייש למיתה, רבי יהודה לא חייש למיתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ולא חייש רבי יהודה למיתה, איז דאס טאקע אמת? רבי יהודה זאגט איך האב נישט מורא פון מיתה, ס'וועט זיין אלעס פיין, איז דאס טאקע אמת? פרעג איך דיר אזוי, והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה אין יומא, רבי יהודה אומר, אף אשה אחרת מזקינין לו שמא תמות אשתו, רבי יהודה זאגט אונז די ערשטע משנה מסכת יומא, די כהן גדול מען געבט אים נאך א פרוי, די תורה זאגט אונז וכפר בעדו ובעד ביתו, ער מוז האבן א פרוי, און אויב אזוי אז זיין ווייב שטארבט אים בלייבט ער דא שטעקן. מיר האבן שוין געהאט די גאנצע גמרות דארטן, ווי קען זיין, זאל האבן צוויי, נישט האבן צוויי, דאס איז געווען די גאנצע שמועס דארטן וואס מען האט געלערנט דארטן. איז על כל פנים זאגט אבער רבי יהודה, מען געבט אים צו נאך א פרוי. פארוואס געבסטו אים צו נאך א פרוי? אה, ווייל דו האסט מורא דיין ערשטע וועט שטארבן. זע איך דאך רבי יהודה איז יא חייש למיתה. ווי קענסטו מיר דא קומען זאגן, אה, רבי יהודה האט נישט מורא פון מיתה? אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא איתמר עלה, אמר רב הונא בריה דרב יהושע, מעלה עשו בכפרה. דארטן איז געווען א שפעציעלע מעלה עשו בכפרה, דארטן יום כיפור, א חומרא עקסטער צוגעלייגט, אוודאי די מעלה אויך חייש למיתה. נאר כ'וויל נישט די כהן גדול זאל שטעקן בלייבן נישט קענען מאכן די עבודה, האט מען געמאכט א שפעציעלע מעלה עשו, א שפעציעלע חומרא. זיי האבן געזען ביי פרה אדומה געמאכט עקסטער חומרות, איז דאס אויך לגבי יום כיפור, שפעציעל פארן הייליגן טאג האט מען געמאכט, אבער נארמאל איז לא חייש למיתה, און פאר דעם שטימט אלעס זייער גוט. זאגט די גמרא יעצט, בין למאן דאמר שמא תמות, בין למאן דאמר שמא תברח. אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת אין ר' מאיר פארוואס פסל'ט ר' מאיר א מחיצה פון א בהמה, שמא תמות, אפשר וועט זי שטארבן, שמא תברח, אפשר וועט זי אנטלויפן. מאכט די גמרא אזא חשבון, מדאורייתא מחיצה מעליא היא. בעצם אז מען קלערט אריין, מדאורייתא וואלט עס געווען א גוטע מחיצה. איך שטעל אוועק מיין בהמה ביי די סוכה, בעצם מדאורייתא איז גארנישט פאלש דערמיט, ס'איז גענוג הויך, ס'איז גענוג ברייט, אלעס איז פיין און וואויל. נאר וואס, ורבנן הוא דגזרו בה, זענען געקומען רבנן, זיי האבן געמאכט א גזירה און געזאגט ניין. ווי רבי מאיר האט עס מסביר געווען, און דאס איז געווען די מחלוקת אביי מיט רבי זירא, אדער אלס שמא תברח, אדער אלס שמא תמות, דאס הייסט לאז איך דיר נישט טון אזא סארט זאך. אבער פעלט דא עפעס אין דיני מחיצה? ניין, לכאורה נישט. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אלא מעתה לר' מאיר תטמא משום גולל. אונז האבן דאך געלערנט די גולל. די גולל איז געווען די דעקל פון א פון א פון א ארון. איך האב דא א מת, איך לייג אים אריין אין א ארון, איך דארף האבן א דעקל דארטן. איז די הלכה איז, די גולל, די דעקל, ער בלייבט טמא אפילו נאכדעם וואס מען האט שוין ארויסגענומען די מת, ער איז ווייטער מטמא במגע ובמשא. קומט אויס, ווען איך זאל דא נוצן א מחיצה אלס דעקל, איז דאס ווייטער שפעטער מטמא. יעצט מדאורייתא זאל איך נעמען די בהמה, וואס מדאורייתא איז דאס א געהעריגע מחיצה, און איך נוץ עס אלס גולל, אוודאי דאס מקבל טומאה. יעצט ווען דו קומסט מיר זאגן אז זאלסטו וויסן, רבנן האבן געמאכט דא א חומרא, רבנן האבן געזאגט נע, דאס הייסט נישט קיין מחיצה, מען קען דאס נישט נוצן, אויף איינמאל זאגסטו מיר, די בהמה וואס איך האב דא ארויפגעלייגט אלס דעקל? ער איז שוין נישט מטמא, נישט געווען קיין מחיצה, ער איז גארנישט. דאס הייסט מדאורייתא, אה, וואלט עס געווען טמא. קומען רבנן זאגן ניין ס'איז נישט. ובשלמא לגבי סוכה, רבנן'ס אויפטו איז א חומרא. מדאורייתא וואלט איך געקענט נוצן די בהמה אלס מחיצה, און אויף איינמאל קען איך עס נישט נוצן. אבער יעצט וואס דו זאגסט מיר פארקערט, מדאורייתא וואלט עס געווען א דעקל, ס'וואלט געווען טמא, קומסטו רבנן זאגן ניין ס'איז נישט קיין דעקל, דאס הייסט דו ביסט מתיר, כאילו דו ביסט מיקל, און אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קען דאס זיין? אלא אמר תנן, און איך גיי נישט ברענגען א ראיה פון די פריערדיגע ברייתא נאר כ'וועל אפילו ברענגען א משנה, רבי יהודה מטמא משום גולל, ורבי מאיר מטהר. קומט רבי מאיר און ער מאכט מיר דא א קולא אקעגן א דאורייתא, ווי קען ער דאס גיין טון? אלא אמר רב אחא בר יעקב, זאגט ער אזוי, מען מוז מסביר זיין פון פריש, וואס איז געווען דא די הסבר פון ר' מאיר? ווי קען ר' מאיר קומען זאגן, די בהמה וואס דו שטעלסט אוועק דאס איז נישט קיין מחיצה? אויב ס'איז נאר א גזירה דרבנן, קומט אויס די גזירה דרבנן מאכט מען דא א קולא ווען א זאך וואלט געווען אסור מדאורייתא. און פאר דעם זאג איך דיר די סיבה איז אינגאנצן אנדערש. אלא אמר רב אחא בר יעקב, קסבר ר' מאיר, כל מחיצה שעומדת ברוח אינה מחיצה. דאס איז נישט קיין מחיצה, נישט קיין דרבנן'דיגע נישט מחיצה, מדאורייתא איז okay, ניין, מדאורייתא איז אויך נישט okay, ווייל די מחיצה שטייט אויף לופט, די גאנצע בהמה איז אקסידזשען, אנע די אקסידזשען וואס זי נעמט אריין, אנע די לופט וואס זי האט, איז זי גארנישט, דאס הייסט איך האב דא פון אנדערע ווערטער א מחיצה פון לופט, א מחיצה וואס איז פון לופט איז נישט קיין מחיצה, און אויב אזוי ווי דו זאלסט אוועקשטעלן די בהמה ביי די סוכה, פעלט דיך א וואנט, איך האב נישט קיין וואנט דא. נישט דאורייתא נישט דרבנן איך האב נישט קיין וואנט. איך לייג עס אלס גולל פאר די ארון, דו האסט נישט קיין דעקל דא, ווייל דאס איז נישט קיין מחיצה. איכא דאמרי, אנדערע לערנען אביסל אנדערש, אמר רב אחא בר יעקב, קסבר ר' מאיר כל מחיצה שאינה עשויה בידי אדם אינה מחיצה. א מחיצה וואס קען נישט ווערן געמאכט דורך א מענטש. דאס הייסט נישט אז א מענטש מוז עס טאקע האבן געמאכט. ווייל איך נוץ שטיין, איך קען נישט גיין מאכן שטיין, אבער וואדע שטיין איז א מחיצה. איך קען נישט מאכן האלץ, אבער וואדע האלץ איז א מחיצה. א בהמה קען איך נישט מאכן, איך קען נישט create ן א בהמה. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו נוצט די בהמה שטעלסט עס אוועק ביי די סוכה, צו דו נעמסט עס אלס דעקל, דאס איז א זאך וואס דו קענסט נישט מאכן, אויב אזוי איז דאס בכלל נישט קיין מחיצה. דאס הייסט רבי אחא בר יעקב איז מסביר, דא פעלט נישט א גזירה אין רבנן וואס זיי האבן קאליע געמאכט די מחיצה, נאר די מחיצה איז נישט קיין מחיצה ווייל מדאורייתא איז נישט קיין מחיצה. אדער ווייל עס איז געמאכט געווארן פון לופט, לופט הייסט נישט קיין מחיצה, אדער וויבאלד דאס איז נישט געמאכט געווארן א מענטש קען דאס נישט איבערמאכן. און פאר דעם איז דאס נישט קיין מחיצה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט. קענסט עס נישט נוצן פאר סוכות, ווייל די בהמה איז נישט קיין סוכה, איז נישט קיין וואנט, קענסט נישט נוצן אלס גולל, ווייל אלס גולל דארף איך האבן א מחיצה און דאס איז נישט קיין מחיצה. פרעגט גמרא מאי בינייהו, די צוויי לשונות איז דא א חילוק צווישן זיי? צו איך זאג אלס לופט, צו איך זאג א מענטש, וואס איז די חילוק? זאגט די גמרא יא, איכא בינייהו דאוקמה בנוטפי. איך שטעל אוועק די ווענט פון מיין סוכה, און די גאנצע וועג וואס די וואנט שטייט איז ווייל ס'לענט זיך אן אויף לופט. דאס הייסט איך האב דא א וואנט וואס בעצם באשטייט נאר וועגן די לופט וואס איך האב דא. איז למאן דאמר מחיצה עומדת ברוח אינה מחיצה, אויב די פראבלעם איז די לופט, הרי עומדת ברוח, שטייט די וואנט דורך מחיצות וואס זענען געמאכט געווארן פון לופט, דאס הייסט די וואנט ווערט supported דורך לופט, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין כשר'ע וואנט. קומט אויס דו האסט א סוכה וואס האט נישט קיין כשר'ע ווענט איז דאס א פסול'ע סוכה. למאן דאמר אינה עשויה בידי אדם, לפי די מאן דאמר וואס האלט אז די מענטש מוז עס מאכן, הרי עשויה בידי אדם, ווער האט דא אוועקגעלייגט די לופט? לאמיר זאגן די balloon וואס איך האב דא אויפגעבלאזן ווער האט עס געמאכט? א מענטש. דאס הייסט דער מענטש האט עס געטון. און אויב אזוי קומט אויס אז עס איז יא גוט. און פאר דעם זאג איך דיר, צו איך לערן די ערשטע לשון פון רב אחא בר יעקב אדער די צווייטע מאכט א ריזיגע חילוק אז איך נוץ די balloon צו דער זאל support ן מיינע ווענט. אויב די ווארט איז לופט, איך האב דא לופט און אויב אזוי טויגט נישט די גאנצע זאך. אויב די ווארט איז דא בני אדם, א מענטש מוז עס מאכן, נו, א מענטש האט עס געמאכט אויב אזוי איז א גוטע מחיצה. און פאר דעם קומט אויס, די שאלה איז דא נישט ווי אזוי איז עס פסול? ווייל איך האב עפעס מורא עפעס א גזירה דרבנן? ס'איז נישט קיין וואנט, פארוואס נישט קיין וואנט? אדער ווייל ס'איז לופט, אדער וויבאלד ס'איז נישט געמאכט געווארן דורך מענטש, און פארדעם דאס די סיבה פארוואס די בהמה וואס דו שטעלסט אוועק דאס טויגט נישט, און אויך ביי גולל פארשטיי איך יעצט אויך פארוואס ס'טויגט נישט ווייל מדאורייתא טאקע טויגט עס נישט. דאס איז אלעס שיטת ר' מאיר פארשטייט זיך. רבי יהודה געהאלטן ניין! ס'איז א פיינע מחיצה, מ'קען עס נוצן, איך האב נישט מורא פון דעם, איך האב נישט די פראבלעמען, און פארדעם קען איך עס נוצן פאר סוכה, און ס'איז טאקע מטמא ביי א גולל.